Ndang pola sahat 12 jom ditangkup polisi sian Polres Tano Karo do panangko sian Kota Kabanjahe, Kabupaten Karo, Sumatera Utara, di ari Senin tanggal 29 bulan 3 na salpu. I ma na margoar Abadi Julianta Paranginangin marumur 33 taon. Tarbereng do ulaula ni si Abadi Julianta sian kamera CCTV, jala marhite i do boi hatop dapot ni polisi panangko i. Tingki ditangkup sanga do mangalo ibana tu polisi, laos ditembak polisi ma simanjojak ni ibana. Alai molo kareta na ditangkona i ndang dapot ni polisi be, ala nunga sanga digadis ibana di Banjarbaru, Kabupaten Deli Serdang. Marhite hatorangan ni polisi, nunga hea inna si Abadi Julianta on diuhum hurungan ala manangko. Sude angka na dapotna sian na ditangkona dipasuda ibana do di parjujian. Datang punya rumah melapor ke kantor, dan kami terima laporannya. Begitu diterima laporan, kami langsung cek TKP. Setelah cek TKP, kami menyelidiki. Dan kami melihat daripada CCTV, pelaku, ciri-ciri pelaku, dan kami terus kembangkan. Setelah pengembangan, dapat informasi pelakunya. Ala pambahenanna diampehon polisi do tu ibana pasal 363 KUH Pidana, marhite pasal i tarancam do ibana diuhum 7 taon hurungan. Sian Tano Karo, Toba TV mambaritahon.